Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip čar tač rơngiao laih hăng ƀing tơpul Yuan ñu mơdĕč mơdar kơ ană ƀôn sang Dega ta, laih dơ̆ng arăng thâo abih bang tŭm klông kơ bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng ñu laĭ kơ ta ƀu jing mơnuih terrorist, jing pirat. Yuan terrorist anŭn laĭ ñu laĭ kơ ta hiư̆m pă, mơnuih laĭ jing mơnuih khủng bố. Samơ̆ kiăng tơlơi phiăn bộ luật quốc tế, laih lu čar mơkăn arăng pơñen nao rai laĭ jing ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih, kơ lĕ mơnuih soh sat ôh. Anŭn arăng laĭ nao rai kơ tơlơi găl hăng tơlơi phiăn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Arăng kơsem lăng, arăng lĕ arăng thâo abih bang laih kơ bruă ƀing ñu ngă. Lăm pơtuh pơphao lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Anŭn rĭm čô ayŏng adơi ta lăm lơ 1 met wa, blan 3 thŭn 2024. Kơ tơlơi ur krao pơdah kơ tơlơi Yuan kơpĭ kơpet, Yuan mă phat kơđi kơ ană ƀôn sang Dega ta lu hrơi, lu bruă rŭt hnal yơh ră anai. Anŭn ră anai ñu plư čar tač rơngiao ñu hiăp đĕč dar, samơ̆ arăng ƀu ƀơ̆ng ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Yua tơlơi ñu pơhiăp anŭn jing kơƀlŏr kơ ñu pô đôč. Ƀu hmâo tŭ yua hăng tơlơi hơdip ƀôn sang kơ mơnuih pô gêh găl pơlŏn, laih wơ̆t hăng ta phŭn lŏn ala ôh. Anŭn tơlơi tŭm klông kơmơi brơi ih sem lăng, tơlơi ƀiă mơnit kơ tơlơi ih ƀuh laih boh hră anai ƀơi kơƀang màn hình ƀơi tlôn anai, hăng tơlơi yơh lĕ anai, pơanăp anai. Anŭn tơlơi Yuan ñu rai, ñu laĭ anai, Bộ Ngoại giao Mỹ nói rằng họ đã biết thông tin về việc chính quyền Việt Nam tuyên bố hai nhóm chính trị ủng hộ người Thượng có hoạt động ở Hoa Kỳ, ñu laĭ, là các tổ chức khủng bố và tiếp tục nêu quan ngại cũng như lên án các cuộc tấn công ở Đắk Lắk xảy ra hồi năm ngoái. Ih ƀuh ñu laĭ. Anŭn ñu laĭ anai, Bộ Công an Việt Nam hôm ngày 6 tháng 3 định danh nhóm hỗ trợ người Thượng Montagnard Support Group, NGO, MSIG là người Thượng vì công lý, Montagnard Justice, MJ là các tổ chức khủng bố. Nối dài thêm danh sách vẫn gồm có Đảng Việt Tân có trụ sở tại Hoa Kỳ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi ñu laĭ kơ abih bang bruă ñu hyu kĕp lăng kơ tơlơi soh ñu laĭ lĕ kơ abih bang ƀing dua boh tơpul laih tlâo hăng kơ Đảng Việt Tân đôč yơh. Tơlơi mčŭt mčhur kơ mơnuih ƀôn sang lŏn ala laih dơ̆ng hmâo pơtuh pơphao. Tơl anŭn ñu laĭ. Samơ̆ tơlơi anai djơ̆ mơ̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anai ayŏng ƀôn sang. Anŭn anai arăng ƀu ƀơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ ñu pô ôh. Anŭn anai ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu huč biă mă yơh. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Pơ tơlơi Đảng Việt Tân anai lĕ ih ƀuh mơ̆. Phrâo anai hă. Tui lĕ phrâo, phrâo anai mơ̆. Laih tui ñu kĕp tơlơi soh anai, tơlơi soh pô dih arăng djơ̆ tui mơ̆ kơ ñu. Samơ̆ tơdah ñu kiăng kĕp lĕ nội quốc sách mơ̆ quốc chứng, samơ̆ ñu ƀu găl hăng tơlơi phiăn quốc tế ôh. Yua mơsĕ anŭn yơh kơ tơlơi arăng ƀuh, tơlơi pơdah anai lĕ Bộ Ngoại giao Mỹ ñu lĕ mơi thâo abih bang laih kơ tơlơi Việt Nam ñu ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn ôh. Ih ƀuh yơh. Anŭn thông tin báo chí trong nước, ngoài nước arăng tui ĕp duah sem hăng tơlơi găl, hăng tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pơyar, lu bruă tơlơi ñu mơdĕč mơdar, tơlơi ƀlŏr kơ arăng đôč. Anŭn ta ƀuh anai kơ yŭ anai dơ̆ng, ñu yâo tuyên bố của Bộ Công an được truyền thông cho nhà nước Việt Nam kiểm soát nói rằng hai nhóm này được thành lập riêng lẻ như là hiện đang hoạt động tại Mỹ và xảy ra vụ tấn công trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Ia Ktur và xã Ia Tiêu ở tỉnh Tây Nguyên, bao gồm năm ngoái. Ñu yâo vào giữa năm ngoái, pap ñe met wa, vào giữa năm ngoái. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă ñu lĕ hmâo trụ sở pơ Mỹ. Hrơi trụ sở hlơi anŭn. Pô ƀơi. Nước Mỹ lĕ ih thâo abih bang bruă nước Mỹ lĕ arăng yâo nước chống khủng bố. Pơ ñu lĕ hĭ nước Mỹ hmâo trụ sở tại nước Mỹ, yua hơget arăng ƀu mă dua tlâo tơpul anai. Yua anŭn tơlơi kơmơi kiăng tlaih čun kơ met wa ayŏng ƀôn sang ta dŏ pơ Mỹ, lĕ dŏ Việt Nam, lĕ dŏ lu čar mơkăn, brơi ta thâo pơñen abih bang, ta anăm groh, anăm hmư̆ tơ kơ arăng ôh. Anŭn ta hmư̆ tơ kơ arăng anai yơh, ta pơčŭt dăng ta pô, pơkah ta phung. Ƀu thâo krăn lĕ kơ bruă ta ngă, kăn thâo krăn lĕ kơ ta pô lơi. Djơ̆ mơ̆ met wa ayŏng adơi ƀôn sang nao pơtuh pơphao ñu ngă brơi kơ sang anŏ ñu. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng ñu ngă kơ drơi jăn ñu pô, ñu ngă kơ tŭm klŭm abih bang. Kiăng arăng thâo kiăng hmâo lŏn čar kiă kriê jăn ta pô. Tui kơ mơi dŏ ƀơi čar Thái mơi đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam mơi rơkâo grăp hrơi mông. Mơi pơdah đĭ tơlơi soh sat Yuan, yua mơi ngă kơ ngă sang kơ pô. Mơi pơdah lĕ abih bang brơi kơnuk kơna Yuan. Arăng phat kơđi kơ ñu, pơkiaŏ đuaĭ ñu, ƀu kơ brơi dŏ hăng tơpul ană ƀôn sang Dega ôh. Yua dah hơget, ta ƀu hmâo hil kơ ñu ôh, yua hơget ñu ngă rơkiao ñu dŏ hăng ta lĕ ñu ƀu thâo, lŏ kơ kut tơlơi phiăn kơ ta pô, laih čăm biêng ta, krư̆ sĭ ană dăm, sĭ ană dra ta, anai sĭ čar pơkŏn, čar Arab Saudi, đa Trung Quốc, Đài Loan, lu čar pơkŏn ñu sĭ. Laih dơ̆ng hră anai dơ̆ng lu ană ƀôn sang ta dơ̆ng ngă hlŭn kơ ñu. Mă bruă ƀu thâo tloh ôh tla hnưh kơ ñu. Mă thŭn anai tla thŭn adih, mă thŭn adih tla thŭn anăp. Nao, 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 nao. Tla đom nư kơ ñu. Kơnơ̆ng ta ngă hlŭn yơh, ta ƀu hmâo đĭ pơdrŏng sang hơget ôh. Sang dŏ kăn hmâo mơ̆. Sai huă ñăm ƀơ̆ng guah tlam kăn hmâo lơi. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi Yuan iâu tức nước vỡ bờ anŭn Yuan pia tất nhiên yơh, kơ tơlơi khŏm pơtuh yơh. Tơdah ƀu pơtuh lĕ ñu ƀu tui ôh. Yua tơ pơtuh anai pă, truh ta ƀă lŏn ala hiư̆m pă ñu či kĕp. Ñu kơ, ñu lĕ mơ̆, nước Việt Nam ñu iâu kơ tơlơi khủng bố anŭn. Hmâo ôh, ñu tuh ră anai ñu tuh čăt đĕč ngao. Hmâo trụ sở tại Hoa Kỳ ñu lĕ. Ƀôdah hmâo trụ sở tại Hoa Kỳ kơ̆t lĕ nước Mỹ chống khủng bố yua kơ̆t ih ƀu mă ôh. Lĕ ih lăng met wa, hlơi pô ñu tui Yuan, ih hiăp tui Yuan ih lăng yơh, ră anai. Anai lĕ chính thức Bộ Ngoại giao, pap ñu met wa. Anai lĕ chính thức Bộ Ngoại giao Mỹ tăm yơh, hơngah tơ ñu pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ ôh, kơ tơlơi pơtuh pơphao, dua boh anih či tơ ñu iâu xã Ia Tur và xã Ia Tiêu. Ở tỉnh Tây Nguyên ñu iâu vào giữa năm ngoái anŭn, hlâo 2023 anŭn. Chúng tôi đã thấy các ghi nhận, ñu iâu trên, ñu iâu ghi nhận trên phương tiện truyền thông về việc chính quyền Việt Nam liệt, ñu iâu liệt hai nhóm có, ñu iâu sự hiện diện ở Hoa Kỳ vào danh sách các tổ chức khủng bố vì bị cáo buộc liên quan đến vụ khủng bố này tấn công vào tháng 6 2023 tại tỉnh Đắk Lắk. Một người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Mỹ nói VOA qua Gmail hôm ngày 7 tháng 3 khi trả lời yêu cầu bình luận về tuyên bố của Bộ Công an Việt Nam. Samơ̆ tơdang lĕ kơ ñu abih bang bruă hăng tơlơi răm dah, tơlơi yơt lĕ hiư̆m pă ñu ơ mơ̆. Ñu ƀu hmâo trả lời kơ hiăp arăng ôh. Laih dơ̆ng kiăng, arăng kiăng tơ ñu pơdah đah. Nui kơ sách mơi kơ chứng nguyên nhân lý do mơ̆ng pă kơbiă phŭn akha. Dah hmâo apui hĭ hmâo asăp anai yơh. Yua abih bang bruă ñu hmâo apui ñu hmâo asăp. Yua anŭn tui mơnuih lŏn čar tơpơngư pô phŭn lŏn ala ta lĕ hiư̆m pă đưm đă ră hlâo ta thâo ngă mơnuih mơ̆. Ta ƀu hmâo ngă mơnuih samơ̆ ta kơt ôh. Ta thâo khăp abih phung djuai mơnuih. Yua anŭn anai ñu lĕ người phát ngôn của Bộ, cứ như lĕ pap ñu ƀu Mỹ hồi tháng 1 ñu iâu không khẳng định có sự ñu iâu liên quan của công dân Mỹ trong vụ bạo động ở Đắk Lắk. Khi trả lời yêu cầu bình luận của VOA trong danh sách 100 người bị xét xử tại phiên tòa về vụ tấn công ở Đắk Lắk mà chính quyền Việt Nam coi là ñu lĕ hành động khủng bố. Bộ Công an nói rằng có hai người là công dân của Mỹ. Phần lớn người Thượng theo đạo Tin Lành và sống ở vùng Tây Nguyên của Việt Nam theo tổ chức Đoàn kết Công giáo Toàn cầu, ñu iâu CSV, cộng đồng của người Thượng có lịch sử xung đột lâu dài của chính phủ Việt Nam đã phải, ñu iâu, phải đối mặt với sự quấy rối và đe dọa giữa kể từ tấn công ở Đắk Lắk, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai, tơlơi ƀuh, ta ƀuh tŭm klŭm kơ tơlơi ñu ră glai hăng tơlơi anai lĕ. jing tơlơi pơhiăp kơ arăng ñu dăp hĭ lĕ arăng hiăp kơ ñu. Ñu ƀu hmư̆ pơhiăp kơ arăng ôh. Anŭn tơlơi tŭm tlŭm ta ƀuh, kơ tơlơi čun tŭm anŭn ta ƀuh laih, kơ tơlơi boh hră anai ñu mơdah tơlơi yet lĕ anai lĕ arăng thâo. Yuan anai lĕ ñu mơ̆ kơ, kơ tơlơi anai ngă mơneč kiăng arăng tui tơ ñu. Samơ̆ arăng ƀu hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu. Yua rơnŭk anai rơnŭk thâo yua, rơnŭk thâo 4.0 laih. Ñu ƀu dưi dăp, ƀu dưi hơngah sa mơta lơkơt ƀơi anăp kơ arăng, yua dah ñu ƀlŏr kơnơ̆ng plư mơnuih ƀôn sang pô keh kăl kơ lŏn. Mơsĕ tui anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang sĭt nik kâo răk anai ka pơtŭm nŭm ôh. Tơlơi yet lĕ brơi ih sem lăng kơ tơlơi Bộ Ngoại giao Mỹ, kơ tơlơi chỉ trích tơ ñu, kơ tơlơi soh tơlơi phiăn kơ ƀôn sang, laih dơ̆ng prai kơ ană ƀôn sang Dega ta pô, hăng tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih čar tač rơngiao anai ur krao. Kơ tơlơi mơdah kơ bruă Yuan soh sat, pơdjai kơ ană plơi pla Dega ta pô, phun pô lŏn. Anŭn mông anai hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi mơdah, mĕt wa ƀôn sang khăp ñu. Mơi hŏk mơak, ih sem lăng brơi, ih lăng, ih thâo pơñen, kơ bruă djơ̆ mơ̆ ta mơnuih jing soh sat. Tui hăng ta ih hmư̆ Yuan ră ruai ră anai. Anŭn wơ̆t ta dŏ ƀơi Mi brơi thâo pơñen klă kah, ta pô hlơi ta jing. Ta ƀu hmâo soh, tơdah ta ih pô nao pơdjai pơ Hà Nội dih, nao pơdjai pơ ƀăt čar dih čar anai, ih jing soh. Pơ anai lĕ jing ta lŏn ta pô, plơi pla ta pô, sang anŏ ta pô, hiư̆m pă lĕ ta arăng, ta dŏ lĕ ta soh mơ̆ lĕ. Anŭn mơi pơdah brơi pô hlơi mă bruă Yuan anŭn lĕ brơi ih pơmĭn glaĭ, pơñen glaĭ abih bang ră. Bơni ƀôn sang khăp ing.